Nang rugin itangal daw, ti panakay patungpal ti Municipal Ordinance No. 02-2026 when ti no helmet no travel policy para kadagiti riders ken back riders ti motorsiklo ken kalalaw ngagdalyasat iti ili ti pidigan. Babaen daytoy iti panagkinnamayat ti LGU pidigan ken pulisya. Kapuanan garo dagiti adung motorcycle involving motorcycle accidents ditoy main thoroughfare ti pidigan from Sulbot to Enggana to Palaw. Medyo kaduan nga fatalities dagiti nga serious injuries kay dagiti hangan naka-helmet. Karaman iti nasao nga ordinansa nga gusar ti helmet dagiti driver, back rider ken pasahero ti kalalaw adda wenno awan tabong ti lugan. 500 pesos ti penalty ti first offense, 750 pesos ti second offense, idinto 1,000 pesos ken panaka-endorso iti LTO ang masuspende iti driver's license ti rider iti third offense. Ti Municipal Treasury Office tinayto ding apagbayadan dagiti aglabsing saan met ama kumpiskar ti plaka wenno lisensya dagiti rider nga aglabsing ti ordinansa. Uray sino pares-pareson yu amin nga tiliwan from dagita municipality ti Langiden, munisipyo ti San Quintin, data Visyusa, San Isidro, Pilar nga lumabas amin iti pidigan. Amin nga lumabas iti highway ti pidigan. Tatiam mo nga ti tao, ije checkpoint lang. Ngam no habang agkanda kami ti patrolya, agtiliw kami mo lang. Tapno mamintinar nga talaga dagito nga ma-implement. Uman namong met ti rider ani Wilmer iti ordinansa. Kunana, para met laeng ti bukod da a protection daytoy. Nasyado na yung ma'am, na para hamati, masabay di driver, madisiplina natin ma'am, kita nagbibiyahe. Nabagaan met ti driver ti tricycle ani Roger, gapuan taawan ti driver shed ti tricycle na. Aghelmetak to na ma'am, tao mo ti... Perdi pa lang di apong na. Aghelmetak to na. Oo, awan di apong na. Ay, nawan di abong na. No may crash ka, da protection ti ulo. Naiabiso met ti panagusar ti helmet nga probado ti LTO wenno addaan ICC sticker. Basar iti datos ti pidigan MPS, 7 ti recorded a vehicular-related incidents manipod Enero itaatawen agingga iti agdama. Ken kaadwan kadagitoy ket napasamak iti National Road. Kit daw ti pulisya ti kooperasyon dagiti umili seknan ti ordinansa. Kabayatan na agtutuloy met ti panakaypatungpal ti panagdalyasa ti provincial bus ito neg ti poblasyon pidigan tapnon maliklikan ti nairot at aray ti trapiko iti paset ti nagsangalan pangtud pidigan. Jessica Boreta, Balitang Solid North.